I mua i te whawhai, ka rongo au i te mauri, i te ihi, te wana o ō tātou matua tūpuna i mua i te pakanga. He mea nui tērā ki a au. Ā, ki au nei kei te hīkoi au i te ara o ō mātou tūpuna i ēnei rā. Kia ora, ko Te Hakarau Te Rangi Wilson tōku ingoa. He uri tēnei nō Te Arawa, nō Te Whārua o Ruātoki, ā, nō Ngāi Tūhoe. I tipu ake au ki Rotorua, ā, i kuraina au ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, ā, me Te Kura Kaupapa Māori o Rotoiti, kātahi i hūnuku ki te Kura o Raukura. Ā, i tīmata au i ēnei mahi, ā, ki raro i te maru o tōku pāpā, ā, i ōna rā he kaiwhawhai mekemeke, ā, nā reira i tīmata i ērā mahi i roto i te karati. Engari kāre au i te tino rata ki ēnei mahi, ā, I a au e haere ana ki te kura o Raukura, i kite au i te UFC, ā, i kite au i ngā, i ngā toki o, o te ao whawhai, ā, pērā i a Anderson Silva mā, Jon Jones mā, ā, nā reira i, i, i kite i te tino, ā, i tipu te, te aroha mō ēnei mahi. Ia wiki ka oho au i te ata, ā, ka mahi i ngā mahi whakapakari tinana, whakangungu. I te ahiahi, ka uru atu ki ngā mahi mekemeke. Whai muri i tērā, ka uru atu ki ngā mahi mamau, jujutsu, wrestling. Nā reira, e, āhua toru ngā, ngā whakangungu ia rā. He uaua engari me mahi, me mahi. Mēnā e pirangi ana au ki te eke ki te taumata e, e hiahia nei e au, me ū ki te mahi. Āe, kātahi anō ka tīmata ngā, ngā karaehe mamau ki te taha o Te Kōrau me te, te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Ā, rawe ngā mahi, ā, hātakēhi hoki ngā, ngā tamariki. He pai te kite i ngā tamariki Māori e tino kaingākau ana ki ēnei mahi mamau. E aroha nui ana au ki ēnei mahi, ā, mōhio kē au ki ngā, ki ngā hua o ēnei mahi mō tātou te iwi Māori. Nā reira, harikoa katoa au ki te kite i ngā tamariki Māori e uru atu ana ki ēnei mahi. I tērā tau, i waihangatia mātou i ētahi kupu Māori mō ngā mahi mamau, ngā nekehanga, ngā, ngā mahi katoa, ngā mahi katoa mō ngā mahi mamau. Mātou ko Shay Milne, Mataia Keepa, Scotty Morrison, Anaru Grant me taku teina Tāwharau. Ā, i waihangatia mātou i ētahi kupu Māori mō ngā mahi katoa. Nā reira, he pai te whakaako i aua momo ingoa ki ngā tamariki o Hoani Waititi. I, i a au e whakaako ana i ngā karaehe, koirā te mate, kāre he kupu Māori mō ngā āhuatanga mō te mamau, nā reira i, i waihangatia i ēnei ingoa, ā, pērā i te armbar, ko te hereringa, tautaha, side control, you know, ērā momo, ērā momo mea. Mm. I tērā tau, i wikitōria au i te taitara Oceania mō ngā mahi MMA, ā, i wikitōria hoki au i te whakataetae Oceania mō ngā mahi mamau. Kua wikitōria au i ngā whakataetae Nāhinara o Aotearoa me ngā whakataetae Nāhinara o Ahitereiria hoki. Engari, ki a au nei kāre ērā momo āhuatanga, ngā taitara, ngā, ngā mētara, ngā tātua i te mea nui ki a au. My favourite thing about the sport and martial arts in general, you know, in, in the eight-week grueling camp, um, I bring out the best of myself and that's my favourite part about it, um, the person I become and trying to be a good role model for our rangatahi. I ngā tau e rima e whai ake nei, ko ōku whakakitenga, kei te whawhai au i roto i te UFC, e noho tūturu ki a au anō, ahakoa ngā moni, ahakoa ngā fans, me kī. Ko te mea nui ki a au kia, kia noho tūturu ki ōku nei wawata. Kia noho au hei, hei māngai mō te iwi Māori, mō ngā rangatahi Māori, Ā, kia kite ngā, ngā tamariki Māori e haere ana ki ngā kura kaupapa, kia mōhio rātou, e, e taea ana rātou te mahi i ēnei mahi, you know, ahakoa he tamariki Māori, ahakoa ko wai, you know, mēnā ka ū, mēnā, mēnā ka uru atu koe ki te, ki ngā whare whawhai, ka ū ki te kaupapa, ka mahi i ngā mahi, ā, ka taea ngā mea katoa.